Bismillahirrahmanirrahim. Bir gün akır kıyamatı gelet deyit. Birok al gün korkunçtu merez deyit. Baramaldı ömüründe kılıngan bir gün kalvay perişteler esepteyit. Abdulakbar Kuvanışbekov bir gün. Bir gün gelet seni alamga jetelep. Bir gün beret bakıtыңды eselep. Бүтөлгөндөй туш тарабың жылчыксыз bir gün өтөр тагдырыңды жемелеп. Bir gün сызып самолеттой баратшу, bir gün учуп кайрылбаган канаттуу. Бүт баардыгы жайланышып калганда bir gün келип жан дүйнөңө салатчу. Bir gün келет талайыңа кошупшаң, bir gün менен эки жүрөк кошулган, бал сыяктуу ширин ууну таттырып bir gün бөлөт ажырашпас досуңдан. Bir gün mezgil kanat gülüp uçkanat. Bir yıl gütkön bala jытын jıttatat. Biiginde жүрсөң дагы асмандын bir gün ötüp ömür azdan kıskarat. Bir gün келет ажал сурап атамды. Bir gün келер ölüm тооруп апамды. Болсо болор бирок кечтен берсинчи bir gün үчүн 1000 gün тартчу азамды. Bir gün bolot ümitiңe şamçırak, bir gün жомок акбоз атын камчылап, bir байрагын көтөр албай сүйүүнүн, bir gün менен бүт сезимдер жанчылат. Bir gün алам кубанычка толтурган, bir gün жаман жакын бууруң жоктурган, билик өчүп калыш үчүн үмүттүн bir gün арсыз шайтан менен дос кылган. Bir gün кээде оору берсе жок чыдам, bir gün жолун көрүнбөгөн боз туман, бүгүн дагы кагаз кара өңөлүп, bir gün менен ырым жазып олтурам. Bir gün акыр кыяматы келет дейт, бирок ал күн коркунучтуу мерез дейт. Барамалды өмүрүңдө кылынган bir gün калбай периштелер эсептейт. Bir gün турса жүрөгүңдү чоккороп, bir gün күйүп алоолонгон от болот. Biz adamlar iman gülün soğulutsak bir gün menen bul jer yüzü jok bolot. Bir gün gelip güldüğü жерден çaң uçat. Bir gün gelip gütkön janдар табышат. Biz alp barsak ötkөндөрдү мүрзөгө. Bir gün gelse bizdi alıp barışat.